Azul, azul, lɛeslama-nwen, lɛeslama s wigad i yi-d-ittabaɛen, lɛeslama daɣen s les abonnés jdiden i d-yernan, parce que ternamt s waṭas, ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Ncallah ya Rebbi yeɛǧeb-awen wayen yellan di la chaîne-inu, u ncallah ad wen-yeɛǧeb wayen ad wen-d-awiɣ sya ar zdat. Ass-agi, am akka tettwalim, wwiɣ-awen-d la recette n temtunt n zzit, ack-itt, tebɛet kan ad twalim amek i tt-id-swejdeɣ. أحلى سلام لأحلى متتبعين، نقول لكم مرحبا بكم، نورتوا قناتي. شكرا على الدعم، شكرا على التعليقات الجميلة، شكرا على التحفيز، شكرا على التشجيع تاني. اليوم جيتكم بوصفة تقليدية قبائلية، إن شاء الله يا ربي تعجبكم. Am akka tettwalim dagi, xedmeɣ-d tamtunt n zzit, dagi sxedmeɣ awren arqaq, rniɣ-as cwiya lfarina, lmelḥ, jemɛeɣ-t s waman, u ǧǧiɣ-t yers waḥed 2 heures de temps. Le temps kfiɣ akk ccɣel-iw, uɣaleɣ-d ɣur-s, atan rkeɣ. Yeḥwaǧ ad nerk waṭas, axaṭer nint awren, ma ad d-teɣliḍ akked uwren-is ad yeɣri, ur teḥwaǧeḍ ara ad terkeḍ aṭas. Surtout ma ad tḥerṣeḍ akkagi s unerk, amek akka ttarkeɣ nekkini, dqiqa ad tekkseḍ, ur wen-d-iffeɣ uɣrum-nwen, neɣ acu ad d-tgem s-yes, ack-it. حبيباتي، هنايا حكمت سميد رقيق، زدت له شوية فرينة، زدت له شوية ملح وما شمختو، وبعد خليتو واحد 2 سوايع. انتوما تقدروا تخليوه ليلة كاملة. قد ما تخليوه قد ما تخرج لكم نتيجة هايلة. Donc هنايا تبعوا كيفاش نعجن، خاطر هذه الطريقة شباب بزاف، وينجح لكم أي حاجة تعجنوها، par exemple الاسفنج ولا المطلوع ولا أي حاجة، ولا شوفوا نبابل، عجنتو واحد 5 دقايق ونحيتو، هذا ما كان. بصح لازم تعجنوا شوية وتخرجوا شوية العضلات تاعكم باش هكذا يتخرجوا لكم النتيجة هايلة. Mi terka bien sûr, ɣas ukan ṭṭerḍiq, ṭṭerḍiq urkti-nni, صافي, iger-d akk icuffuyen, dinna teẓram belli d yawen as-termiɣ-as, akka i wen-d-qqareɣ kul ass. Dagi rriɣ-as taɣenǧayt d nnefṣ n yiɣes, rniɣ-as taɣenǧayt n sskeṛ. Wa ssiɣseɣ s waman, après kecmeɣ akk s urkti-nni. Nekk tagi la méthode-inu, amek i xeddmeɣ iɣes, llan wigad i t-issixasen daxel ufenǧal, as-yerr aman ad yayi. Daɣen akkenni, amek ixeddem, ur ttbeddit ara les habitudes-nwen, lmuhim kan as-termiɣ-as ad yayi, d aya. كي تشوفوا العجينة تاعكم خلاص تعجنت مليح وبدات الفقاعات بدات تطرطق، يعني خلاص، نحكمو 2 مغارف تاع خميرة الخبز، مغرفة سكر، شوية ماء، بعد نبداو ندخلو هذيك الخميرة في العجين كيما راكم تشوفوا، وبعد نبداو نحطلو في الماء حتى يوصل، كيفاش نحيوه باش نوجدوه مطلوع. هنايا ما لازمش تكون العجينة جارية كيما الاسفنج ولا كيما المطلوع تاع الطاجين، لازم تكون شوية شادة روحها باش هكذا كي تقطعوا هذيك المربعات تاع المطلوع ما تسيح لكمش ويجيكم المطلوع طالع. Dagi tura, bac ad tekksem arekti-nwen dayen yewweḍ, ur ilaq ara ad yili am yisfenǧ, ur ilaq ara diɣen ad yili am temtunt uferraḥ, axaṭer tamtunt uferraḥ, amek i teẓram akk, nesseḥyu-itt cwiya. Mi tagi ad teǧǧem ciṭiṭaḥ deg-s taɣart, i wakken ma tgezmem d tirbaɛtin, ur nleḥḥut ara, ur d-itteffeɣ akk urekti-nni ma ad tt-tebbim akkenni, ur d-teffeɣ teṭṭef iman-is, ur tcuf, ur d-teffeɣ ack-itt, axaṭer ma ifat teḥyu-ya, ma tcuf akken ad s-tḍeggrem zzit, ur tcufu ara, ad tettceqqiq akk-nni, ad s-d-teffeɣ akk nnefs-nni si daxel. Mi ma s-teǧǧem cwiya kan taɣart, dinna ad wen-tcuf, yerna ad teṭṭef akk iman-is, ur wen-teffeɣ tberrej si daxel. هنايا حبيباتي بعد ما اختمر العجين تاعنا، donc نشكلوه قريصات صغيرة بزاف، باش هكذا نقطعوها برك على ربعة وتجينا الخدمة سهلة، خاطر لو كان تشكلوها قرصة كبيرة ومن بعد تبداو تقطعوها إلى مربعات مثلثات، يخرجوا لكم أشكال هندسية بزاف. هكذا يخرجوا لكم المثلثات، أربعة مثلثات ومتساويين. بهذه الطريقة تكون الخدمة تاعكم متقونة ونظيفة، وأصحاب المشاريع تاني إن شاء الله يستفادوا من هذا التدبيرة ولا كيفاش يقولوا. أنا نديرهم قريصات صغيرة، بعد كي نبدا نحلها بالحلال لأربع مثلثات، نقطعها على أربعة ويخرجوا لي متساويين، ويخرجوا même كي تشوفوهم شابين. Dagi ma tebdum ad tettqerrisem, qerrset-tt kan d tiqerrisin timecṭaḥ, axaṭer ma ad tt-tiṭalim, ad tt-tkupim ɣef rebɛa, ur wen-d-teffeɣ tackit, ur wen-d-iffeɣ ccɣel-nwen iqɛed, wa ma twayeḍ ur wen-d-teffeɣ tackit. Daɣen ṣḥab tigad akka yessewwayen tamtunt, neɣ tigad yebɣan ad xedmen akka tamtunt deg uzɣal-agi. La méthode-agi ad kent-d-iniɣ pratique, yerna ur ken-iɣleb ara ma tkupim akken tarbaɛt tameqqrant, par exemple, ad tt-tqersem d tameqqrant, après ad tt-tiṭalim, ur wen-d-teffeɣ annect-itt, umbeɛd ur tezmirem ad tt-tkupim, ur wen-d-ffɣen aṭas les chutes, ur wen-d-ffɣent, mais la méthode-agi ur wen-d-ffɣent kan rebɛa, u qeɛdet, wa trefdem facilement. Ncallah ya Rebbi ad kent-teɛǧeb la méthode-agi, wa tt-id-tessiyim. هاي لك بعد ما قرصتها، donc نحكمو الأولى، تمزوارت-ني الأولى، نبداو نحلوها بالحلال، ومن بعد نقطعوها بالسكين ولا بأي حاجة. Donc نحكم الأولى ومن بعد نحلها بالحلال. كي نحلها ما تحلوهاش رقيقة، ما تحلوهاش غليظة، باش هكذا تجيكم المطلوع تاعكم، يجيكم المطلوع تاعكم طالع وفارغ من الداخل. شوفوا برك الطريقة، وإن شاء الله يا ربي تسيوها وتنجح لكم. Atan amek i wen-d-nniɣ, mi tqersem irkelli ad d-teddmem tamezwarut-nni igersen, ad tt-txedmem s urulu, acu ur ilaq ara ad tt-tḥersem, ur tt-irqiq maḍi maḍi, ur ilaq ara ad tt-teǧǧem zurat, bien sûr. Après ad d-teddmem ad tt-tkupim kan ɣef rebɛa, am akka tettwayim. Voilà, ad d-teddmem lḥaǧa swayes ad tt-tgezmem. Umbeɛd si syin ad tt-tkupim ɣef rebɛa, dagi ad wen-d-teffeɣ lxedma-nwen zeddiget, ur wen-d-teffeɣ daɣen acki-tt. Ur d-teffeɣ ta di tukli, ruḥet akk ɣef yiwen n wudem. Donc xedmet kan s la méthode-agi, ncallah ya Rebbi ad kent-teɛǧeb. Akked ttarrat awren, kul ma tkupim ad s-terrem awren, i wakken ma yennejmaɛ-d urekti-nni ur yettisaq ara. Voilà. Wayet tura amek i d-iffeɣ, iffeɣ-d acki-t, mi ma ad t-id-refdeḍ, ad t-id-refdeḍ à l'aise, ad t-id-refdeḍ ur k-ɣellibent ara terbaɛtin. Wa ad timezwura-agi akk ad teǧǧem ad rsent, après ad tessewwayem s nnuba. Twayem mi wen-d-nniɣ, ǧǧet-tt ad iqqar cwiya, déjà akka i d-yettban, ccɣel i d-yettbriya urekti-nni si daxel, mi yakk ad tesseḥyuyem, ad d-iffeɣ akk urekti-nni, ur d-teffeɣ ara terbaɛt-nni-nwen ma tessewwem acki-tt. على بها كولا تطول في les vidéos تاعها، خاطر نشرح لكم بكل تفاصيل. إن شاء الله يا ربي تكونوا فهمتوني، إن شاء الله وصلت ال message، إن شاء الله تسيو la recette وتدعوا لي بالخير. Ahtini ihi tarbaɛt-nni mi t-gezmeɣ s lqerb, ffɣet-d acki-tent. Tura ad kemmleɣ ad kupiɣ irkelli tigad-agi yeqqimen. Wa d-uɣaleɣ ɣer-wen, wa d-lemyeyyer ma ad t-id-ssewweɣ. هاي لك حبيباتي كي كملتهم كامل ما تقطع، درك نبدا نطيب فيهم بالوحدة. نبدا باللولين اللي قطعتهم باش هكذا ما يخسروليش. نحطوهم على الزيت، ما لازمش الزيت يطلع فوق هذاك العجين، لازم نحطوهم غير بالعقل. وبعد كي تشوفوهم طابو من تحت، تبداو تضربوا لهم الزيت كيما السفنج، تضربوا لهم الزيت من الفوق حتى يتنفخوا، ومن بعد تقلبوهم. بصح لازم تدوروهم à chaque fois ولا كل مرة باش هكذا يطيبوكم من الجوانب. Donc نحي الأولى خرجت شابة وخرجت هايلة. Donc تبعوني وإن شاء الله تفهموا أكثر. Atan ihi ad kmaṣiɣ asewwi, umbeɛd ad t-ttarraɣ kan si mḥadra ɣer daxel lmeqya. Ilaq ara ad d-ayi zzit sufella urekti-nni, xaṭer sinon ur d-tetteffeɣ ara acki-tt. Ilaq ad tḥadrem ma ad t-tsersem. Après tebdum mi tewwa s wadda, ilaq ad teswayem tuɣal d tazeggaɣt, umbeɛd syin ad tkmaṣim ad s-tewtem zzit. Axaṭer ma tewtem-as zzit nettat d tazegzawt, ur d-teffeɣ, teččur d uy-daxel, ur d-teffeɣ ara akka teččur d icuffuyen. Xas ad awen-tcuf, mi beṣṣeḥ ma ad tt-teldim ad tt-tafem d aqelluẓ. ad tt-tafem teččur d arekti. Mais par contre, akkagi ma d-teww s wadda, après ad s-tewtem zzit sufella, dinna ad tt-tafem d yexyuḍ, u ad tt-tafem vide daxel, neɣ tberrej akk, teččur akk d les trous daxel. Après ad tt-tettim, si syenna, mi d-tewwa di tyemmast-nni, ad tt-teddawarem i wakken ad d-wwen akk yeryafen. Ncallah sfehmeɣ-d, ncallah tfehmem-iyi-d. Kemmlet kan la vidéo, ad twalim le résultat amek i d-yeffeɣ, tamtunt-nneɣ teffeɣ-d Allah Allah. Cehhiɣ-ken di lǧennet. هاوليك المطلوع تاعنا كيفاش خرج، خرج منبل، خرج فارغ من داخل، خرج بنين ما شاء الله، خرج حمر حميمر كيما تقولوا نتوما، خرج قد ما نوصف فيه قليل. Donc نتمنى انكم تبعتوا كامل الخطوات، ان شاء الله تجربوه وترجعوا لي بالاخبار. Attan ihi temtunt-nneɣ amek i d-teffeɣ i wass-agi, teffeɣ-d acki-tt, teffeɣ-d xfifet, teffeɣ-d vide daxel, teččur akk d timbuyin-nni, safi d tigahni i s-yefkan, i tt-yerran uyac daxel, ur teččur, amek ad d-iniɣ, d yexyuḍ daxel. Tura ad tt-id-gezmeɣ, ad twalim amek i d-teffeɣ, ẓriɣ belli ad ken-yeɛǧeb le résultat. Teffeɣ-d teččur akk d yexyuḍ, teččur ara d uy, teffeɣ-d bninet aṭas. Donc, ncallah, ur tlupim ara ula d yiwet l'étape. Ncallah, ad tt-id-tseyyim s la méthode-agi, u awen-d-teffeɣ, u awen-teɛǧeb. راني وصلت لختام la vidéo. إن شاء الله ديتو الفايدة. إن شاء الله la recette تاع اليوم عجبتكم. إن شاء الله ما تبخلونيش حتى نتوما ب les j'aime، ما تبخلونيش ب les partages، ما تبخلونيش بال commentaire ولا التعاليق اللي تحفزني. أنا ما بقى لي غير نقول لكم خليتكم في أمان الله، إلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله. Ma akka tettwalim, tamtunt tewjed, ṣafi, yegra-yi-d ad awen-d-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di laman, ǧǧiɣ-ken di talwit, ǧǧiɣ-ken di lxir. À la vidéo d-iteddun, ncallah, ma yebɣa Rebbi.